Welcome to the broadcast from the Medina Habu. 皆さん、ありがとうございます。メディネットハブからの、この発信にようこそ。This is the Royal Palace. The Royal Palace is built on sacred love. It's built for sacred love. It's built for the bloodlines. It's built for metaphysics. It's built to create the resource that redefines the lands of ancient Egypt. これは王宮ですね。かつての王宮。これは聖なる愛に基づいて作られたものです。聖なる愛のために作られ、また聖なる血統のために、メタフィジックのために、また、古代エジプトを完全に変えるようなリソース、エネルギー源となるために作られました。And it's through sacred love, the goddess, that the power of the ancient ones is constantly regenerated. そして聖なる愛、そして女神を通してこの古の者たちのパワーは常に再生され生み出されていきます。And this is something that's extremely important in terms of your own practices. これは皆さんがご自分で練習する際も非常に重要なことです。Your own superficiality will direct more superficial inner work, which will satisfy you only temporarily. もしあなたが浅く上辺だけの人間だったら、インナーワークも内なる作業も浅く上辺だけのものになります。そして、でもあなたはそれに満足してしまうかもしれません。And what I always want to do for my students is to inspire and to manifest the kind of work that revolutionizes the value of who we are on the planet, the time we spend on the planet, and the footprint we leave on the planet. しかし私の生徒さんにはもっとインスピレーションを受けてそしていろいろ具現化してほしいんですね。例えば自分の価値を上げるようなワークをしてそしてこの地球にいる時の時間を有効に使えるようなワーク体験をしてほしいんです。So we are legacies. We are conscious that we are manifesting our stories as legacies of our history and then the future that is handed down to the next generations, just as the ancient ones. また私たちは一つの遺産をここで生きることによって残すんですね。なので、そうして子孫に伝えるのにふさわしいようなストーリーや歴史を残していきたいと思います。Can you see the queen standing very closely to the foot and the knee of the king? 王の足や膝のすぐ近くに女王がいるのがわかりますか？ Okay. I think this is the weak spot of patriarchy, the Achilles. ここが、いわゆる父権制度の男性優位主義のアキレス腱ですね。Okay, and we can't stand up. We can't stand up for truth unless we know what sacred love is. 神聖な愛が何であるか知ることができなければ、真実のために立ち上がることはできません。So I have extraordinary every day. I am either here in the Medina Habu or in the Valley of the Queens, in the Valley of the Kings, or I
take a flight and I am in the pyramid fields of Giza, constantly exploring what sacred love is and why the ancient Egyptians were so focused, obsessed with sacred love. 私はもうここメディネットハブにいつも来ています。ここでなければ女王の谷や王の谷に行ったり、飛行機に乗ってギザのピラミッドに行ったりもします。そしていつも神聖な愛について思いを巡らせているんですね。なぜ古代エジプト人はこんなにも神聖な愛に没頭して、それに取り憑かれてたもと言ってもいいですね。なぜそうだったのか調べています。Just gonna walk you out through the complex. では、この神殿群から出ていきましょう。We must create the internal space within ourselves, which is what third dimensional time or linear time does not gift us. 内なる空間、内なるスペースを作る必要があります。しかし、3次元の時間や直線的な時間では、それができません。And again, interestingly, this link into metaphysics can take us into the kind of training in metaphysics that is just extraordinary and equal to any quantum science. また面白いことにメタフィジクスにつながることで、メタフィジクスに起きるトレーニングが実行可能になります。それはどんなクォンタムサイエンスでも量子科学にも引けを取らないものです。We also have something else that's connected with sacred love, and that is, of course, truth. It's what we reference as the laws of Matt. はい、そして、神聖な愛に関係しているものがもう一つあります。それは真実ですね。真実はマートの法則とも関連づけられます。And it's what the temples are built in, the perfection of maths. The perfection of math allows us to access our own creation story. It allows us to stand with the gods in the gateways on earth and in the stars. また、こうした神殿は、マートの法則のもとに完璧に作られています。これは、エネルギーへの入り口であり、また、アカシックレコードへの入り口でもあるんですね。また、これを通して自分自身のクリエーションストーリー、創世神話に入っていくこともできます。And whatever third dimensional challenge, obstacle, hijack we face, we can dig deep into the resource of sacred love so that we can stand eternal in our power and stand triumphant in terms of the challenges. しかし、こうした、三次元的な障害の中に、ハイジャックの中にいるとき、必ず、神聖な愛という、自分の内なるリソースにつながること、内なるエネルギー源につながることができますね。そうすれば永遠に、自分のパワーの中に立って、そしていろんな障害の中でも、自由になる、障害を乗り越えることもできます。So the perfection lends itself as the key to open the gateway of eternity. つまり完璧さこそが永遠性のゲートを開くための鍵です。And that part is important in terms of always restructuring our awareness and our perspective in terms of what is possible.
こが意識の再編成、意識を常に再編成する際に、ここが大事ですね。そして、何が可能かということを知る上でも大事です。So receive the next initiation. では、次のイニシエーションを受け取ってください。Of sacred love too. ここでは、それは神聖な愛を維持するだけではなく、それをいかにして、作り出すかということが大事ですね。